Tuh di koran tuh ada tuh. Nih di koran nih, pertama gue baca di koran nih. 3 orang tertangkap sedang mabuk-mabuk dan ada bukti membawa pel. Coba. Lu nggak? Balik itu. Hah? Kebalik. Lu di warung sini ada orang mabukan segala minum pel, lu lihat buktinya? Kan gua lihat sama Dodong. Lu jangan sembarangan lapor sama Pak RT. Nanti kalau bener, kalau kagak lu fitnah namanya tuh. Wah, ya dong, itu kan lihat anak-anak pada nongkrong di warung Poela, pada minum segala minuman-minuman keras sama ini pel. Emang banyak anak-anak situ udah pada minum lagi. Anak warga kita? Ya warga kita dan lain sebagainya. Ya campur lah. Anak mana aja pada datang situ pada kumpul. Aduh. Ini mungkin pusing kita lagi aja nih. Kenapa nih? Gak ngapa, gua aduh aja. Aduh. Aduh jangan bilang aduh aja. Lu harus jalankan tugas, lu selidikin kampungnya. Saya. Lo. Ini aja, Pak. Ah, jangan pakaian begini. Lah. Li, jangan pakaian begini. Ya, ini bagaimana? Kita jangan memakai porem. Berdua sama bodong. Baju petugas. Ah. Baju petugas, maksudnya jangan pakai baju petugas begini. Jangan pakai baju begini. Lah iya, Bang, itu maksud baju Pokoknya baju preman aja. Dengan cara bagaimana aja, ya enggak akal lu. Ya enggak? Siap, bodong nih. Didik. Nah, di samping itu juga belajar ngomongnya harus bisa. Wah, membedakan di antara tugas kita dengan tempat yang begitu. Wah. Oh, beda pembicaraan kita. Nama ganti. Nur. Ganti. Nar. Nar-nar ke senar gitar lagi. Ya, jangan mau ditabuk. Bodong. Hah? Dongkrak. Nama Sandi. Sama Sandi. Sandi boleh. Mali. Mali. Malang. Mendingan juga melintang sekalian. Lu gua bodong, lu jadi dongkrak. Samaran, sanding, sanding. Sanding, sanding lah. Dongkrak mana nanti bakal bongkar ban. Ikutan kata-kata dari nama bodong, Mbak. Bodong. Bodong? Bodongnya bo-nya bohong, dongnya dongkrak. Jadi si bodong nyolong dongkrak. Ya kalau gitu jalankan. Hati-hati. Saya pesan sekali lagi, jangan sampai kejebur, saya cukup bertugas. Benar. Sanggup? Siap. Laksanakan. Nar. Gua jangan bodong ah, gua mau dapet aja. Sampai besok nggak ada laporan, gua yang siap Pak RT. Yang berangkat. Saya laksanakan sebagai tugas apa perintah dari Pak RT. Siapa? Siap, udah jalan, gua yang diliatin. Bener. Jalan. David, kok David muka cakep nih, udah berempal. Tambah lagi. Ayo, makan apa-apanya. Hei, makan, makan. Ada gua. Tambah lagi. Aksikan, aksikan. Iya. Sampai juga. Tambah lagi. Teler lo. Oh, ya teler lo. Mantap. Kering bang, kering. Kering. Erni mana Erni? Er. Er. Erni. Erni. Erni mana Erni? Erna. Erni. Erna. Nama apa? Sampai jam 2 ya. Ayo minum lagi. Terus sampai juga. Asik. Kemana ku pergi membawa luka Terus. yang pedih. Ayo joget. Mau bayar. Gua dong yang joget sama dia. Sampai kedua. Lu mabok, lu mabok ya, mabok Kamu ya. mabok. Mabok lu ya. Lu mabok, lu mabok. Kamu mabok. Jangan mabok, jangan mabok. Jangan mabok. Tenang, Ini kan mau tenang. pastry, bukan mau ribut. Ini minumannya mana minumannya nih? Mana mana nih? Udah. Bang Deden. Bang Deden ente mabok-mabok, tapi jangan rese tahu. Siapa mabok? Siapa? Kan Nora lo, Nora Eh, lo. lu juga ya, ayam kandang sana. Tenang aja. Gua ngatain dia ayam kate, padahal dia yang kate. Apa betul-betul air cinta padaku? Tergantung. Tergantung gimana mana. Banyaknya isi dompetmu. Apa mau saya cabut sekarang? Berapa lembar mau? Semuanya, semuanya. Sakit. Bang Deden, Bang Mamat. Ayah nyanyi udah. Udah. Ente mabok udah. Belum. Udah. Joget udah. Mamat nggak mabok, nggak Enggak, macam-macam. Mamat nggak mabok, cuma puyeng doang, puyeng udah. Duduk, ente mentang-mentang pendek duduknya di meja lah. Lu duduk di situ. Lu duduk di situ. Duduk lu. Ya. Sekarang kita kagak perlu ribut. Jangan teler. Bang Dirin terusin minum, Iya. mabok. Ayo mau bisnis dulu sama Polela ya. Kamu jangan kemana-mana betul-betul. Betul-betul bijaksana. Sebentar sayang. Aku melayang-layang, ingat istriku. Jadi, akhirnya apa jadi apa nih? Kalau mau apa saja. Jelek, sana lo jelek, sana. Bisnis penting ya. Bisnis ayo penting dulu bisnis. Iya, Saya temenin lagi. Iya. Ya, Bang Mamat cakep ya. Iya. Tenang aja. Jangan, jangan di meja. Selama ada Bang Mamat di sini nggak ada rese. Siapa aja? Nih, Her, siapa yang berani rese? Kita tak kering, kering. Whisky. Pelayan. Nasi goreng apa kambing gubak? Kambing gupak, apa itu kambing gupak? Minum lagi. Apa itu kambing gupak? Apa itu? Minum lagi. Apa itu kambing gupak? Minum lagi. Apa itu kambing gupak? Itu kambing gupak. Jangan dipakai, minum. Ini dia biasanya. Oke. Ada.